Mirando e cambio climatico cu tin, segun Minister di Enseñansa, Aruba no por keda man crusa. E mandatario a haci bishita na algun scol y ta conversa cu hobennan riba e situacion cu mundo ta den dje y cu e efecto di calor ya caba por sinti esaki hopi fuerte. Bo ta mira e konsiensia ku ya tin serka e muchanan aki, di 11, 12 aña, ku a bisa nan ta preferá e Chromebook pasobra asina ki bo ta skapa matanan. Pasobra kada papel en bèrdat ku nos tini ta bai a kosto di nos tur sa di naturalesa i p'esei e digitalisashon tin su gran bentaha ku ta kontribuí di un òf otro manera tambe pa konserbá nos naturalesa ku ta asina importante pa e futuro di nos planeta. Siman pasá na New York un kantidat grandi di hóbennan a sali for di diferente skolnan pa asina demostrá nan preokupashon na e konferensia grandi ku tin na New York. Mi mes tambe ta rumbo pa bai atendé e konferensia internashonal aki, e konferensia internashonal di New York, unda ku e muchanan aki ta bisa ku nos tin ku sòrg tuma desishonnan korekto pasobra sino nan no tin futuro. Si nos sigui asina aki, nos planeta ta at stake. I p'esei lo ta hopi egoista di nos parti a nos ku por a disfrutá di e milagernan ku nos Kreador a duna nos. Boso mes ta wak akinan di Hòfi Shon Shoko. Ki bunita realmente ora bo ta connected, ora bo ta den naturalesa, anto cu nos no laga esey atras p'e futuro generacionnan. E muchanan ta obliga nos pa pensa riba futuro. Anto ta p'esey nos a cumsa start cu e proyecto aki di un Botanic Garden cu metanan educativo, un hardin botanico na sirbishi di nos scolnan. Y esey ke men cu nos kier pa nos muchanan di chikito siña tur e diferente matanan di nos flora y fauna, pasobra Hòfi Shon Shoko y Parke Nacional Arikok ta specialisa den e loke ta nos propio flora y fauna. Ta importante pa nos muchanan di chikito siña di nos flora y fauna y e importancia di un mata pa nos como humano, pero tambe pa nos naturalesa. Nos kier pa nos muchanan di chikito siña nos flora y fauna, siña kico ta un simia, siña kico ke men planta, kico ke men cu un mata ta crece, kico ke men nos naturalesa, pa nos bai bek, pa nos ta conecta bek cu nos naturalesa. P'esey e hòfi aki, Shon Shoko, ta bai bira importante den e formacion aki di nos muchanan na scol. Y awe cu nos ta bai firma e MOU ta pa stimula y nos tin cu bai concretisa pa ricibi akinan bishita di nos scolnan cu ta haya guia, cu ta haya materialnan, cu ta haya un momento educativo den e hòfi aki, den e naturalesa. Ami ta Farah Boekhout.